ខ្ញុំកណ្ដាលខ្ញុំបាទសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះចរន្តរៈគ្រប់ព្រះអង្គសូមជម្រាបសួរបងប្អូនខ្មែរជុំរួមជាតិជាទីគោរពជាទីរាប់អានក្នុងនឹងក្រៅប្រទេសមរយៈខ្លីនេះឃើញថាមានការទូនការីកូនច្រើនតើតើសំណេររបស់បងប្រុសអ្នកដែលគាត់បានធ្វើជាចំណងជើងនៃអត្តបទមួយ ដែលដាក់ថាដែលចុះថាខ្ញុំខំរៀនដោយសារខ្ញុំមិនចង់ធ្វើស្រែចំណងជើងអត្តបទនេះឃើញខាងវត្ថុបរាំងអូអេហ្វអ៊ីហ្នឹងអេហ្វអ៊ីហ្នឹងគឺគាត់បានចុះផ្សាយតែហើយដោយសារមើលទៅវាហាក់ ដូចជាមិនឆ្លុះបញ្ចាំងពីហៅថាការជឿនជ្រៃឲ្យមានការចេះដឹងឡើងណាយ៉ាងនិយាយចឹងចោះវាហាក់ដូចជាធ្វើឲ្យមានការរើសអើងឬក៏ស្អប់ខ្ពើមនៃការងារប្រកបកម្មការដែលខ្មែរយើងមានលក្ខណៈភូមិសាស្ត្រជាប្រទេសកសិកម្មហើយមាន cái sự phi rối chỉ cả sự co không tây đầy ấy những thứ thật ra được lúc cứ làm ra cả sự co cả sự cằn chẳng riêng riêng cụ tại chùm run nơi group số ba làm bài lực thực chất ngoại vòng ôn nhớ lúc sơn lành tất cả nghĩ cả sự cằn nhưng tôi chuyển khơi nhau cả sự paul chẳng ô lại bậc ca tây sạch nữa ស្ទើរតែទាំងអស់គឺបាននាំចូលមកប្រទេសប្រទេសឯងខ្ញុំមិនបានដាំដុះក្នុងស្រុកហើយការនាំចូលមកនោះគឺវាមិនបានសម្រាប់សម្រាំងនៅគុណភាពដើម្បីឲ្យបំរើឲ្យថាសុខភាពរបស់ប្រជាជនជាទេប្រទេសគេជាការគេដាំដុះគេប្រើថ្នាំដើម្បីឲ្យល្អដើម្បីឲ្យថាឆាប់ដើម្បីឲ្យតែបានផលលឿន ទុកបានយូរយកមករកយើងទៅគេមិនបានគិតគូរពីផលប៉ះពាល់នៃសុខភាពជាតិបាទឥឡូវយើងនិយាយចូលទៅក្នុងរឿងនេះផ្ទាល់ឃើញថាខ្មែរយើងមួយចំនួនគឺពីដើមខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់គាត់ជួបដែរម្ដាយពុកគាត់តែងតែនិយាយចឹងអាណាព្យាបាលចាស់ទុំរបស់ខ្មែរនៅរៀនសូត្រគាត់តែងតែខំប្រឹងរៀនទៅដើម្បីកិច្ចទីអង្គល ឲ្យកិច្ចពិភពជ្រាំធ្វើស្រែចំការអញ្ចឹងណាធ្វើពេទ្យទៅបានគួយលីកទេក៏ហោមណាចាក់ថ្នាំតាមមកបញ្ជូលទៅបានប្រមាណតោនស្រូវអញ្ចឹងទៅហើយគួយលីកទេក៏ហោមឲ្យចេញបងហូបទៀតបានលុយទៀតណាស្រួលខ្លួនសំណុកខ្លួនអញ្ចឹងណាគាត់និយាយចឹងខ្ញុំគិតថាអូមនុស្សដៃគេរៀនអ្នករៀនអក្សរឡើងស្រួច ឡងមកដោយដៃជើងអ្នកបុកដៃខ្វេះកាយធ្វើស្រែចម្ការដៃគេដៃគេមានកម្លាំងណាគេអ្នករៀនសូត្រសាច់គេសំណុកសុកសួរសាលូនអញ្ចឹងទៅណាស្រួចដូចបាឡាក្រូចអញ្ចឹងគេមិនពិបាកណាហើយតែផលគេណាគាត់និយាយអញ្ចឹងចាស់ចាស់ហើយមួយទៀតក៏គាត់ដូចហាក់ដូចជាជំរុញសំយើងអ្នករៀនសូត្រហ្នឹងមិនឲ្យធ្វើការងារឯទេ มันเอาធ្វើការងារធ្ងន់រយធ្វើការងារស្រែចម្ការអីទៅឲ្យខំខំប្រឹងតែរៀនលើកដំណើកហូតដល់ណាហ្នឹងផ្លិចខ្លួនស្អប់ខ្លាចហត់ខ្លាចនឿយឬក៏មិនចូលចិត្តភាពជាអ្នកធ្វើស្រែចម្ការតាមដំណាំហ្នឹងទេនេះគឺមកពីចាស់ចាស់ជំរុញយ៉ាងហ្នឹងឯងនេះជាអតិពលនេះគឺមិនមិននិយាយទៅទូទៅទេនិយាយជា ជំនួនខ្លះណាបងប្អូនខ្លះលោកនាភិបាលខ្លះចាស់ទុំឪពុកម្ដាយខ្លះដែលគាត់អញ្ចឹងហើយបើសិនជាយើងនិយាយអញ្ចឹងថាយើងខំប្រឹងរៀនដើម្បីកិច្ចអ៊ីស្រាអែលចាំការមិនចាំប្រឹងណានោះគឺទោះបីគាត់ថាគ្មានចេតនានិយាយអញ្ចឹងប៉ុន្តែវាបានចេញអញ្ចឹងទៅហើយ អាពាក្យពេចន៍ខ្លឹមសារហ្នឹងវាចូលបាត់ទៅហើយវាលេបទៅក្នុងពោះហើយឧបមាជាចំណីហើយវាជ្រាបទៅចូលសរសៃឈាមសរសៃប្រសាទសរសៃ
phải tỏ phạch hỏi bán đăng bạc hỏi chuộc mình ai lục bản chúng ta có phuộc nức khinh lại năng thấy mình chẳng chứng cho mọi giấy giải tiết giấy thông giấy như là đàm bấy lục liếng cầm áo ấy là bịa bịch những lâm tá đang về tới chưa xả sật chẳng là dừng lực cầm cờ cả sẽ co dương thà lõ nhà mạch nhưng mà Maha Sư Khay nơi Phật tế Arya Phật tế để chuyển lớn cái chuyện trả cái cả sẽ co cả nhiều cho mình cả sẽ co chuyện trả khi Maha Sư Khay chẳng bài chu thôm thôm ca vào rồi quan hạt ta miền rất là nhẹ thôi ca chọc ai thi chọc chùm niên vi sọa co khang khi sơn ni vi sọa co khang thấy thấy những tư chùm niên cù ru chùm niên thấy thấy những tư thôi ca có đại thì thôi ca phân xét được thì kìa nó thì mình sẽ lục tổ thì lục tổ nó cứ chia ca như là bậc cam mà cổ cam phó có miên chùm này đăng cái sao mà chia có cứ xả xóm nó ca nghe nồng nó chẳng riêng mình ai tới phê chia có thể dưỡng chỉ nè cù phong đam chơi cù phong rong cầm nam ấy cũng cù được nông bắt tục sân chè cà lê lái sân chè nè sạt nè riêng cù chẳng tới hay do tại ai quạt nè đam quạt cái cam có quạt mình chơi cù cũng thế bên đây quạt chơi thật đam quạt chơi thật phơ phơ nữa hào liên hào viên hào sai học trò mấy kia rước vào quạt sạ xóm những cái cà quạt của quạt bàn chơi cù phong chơi vậy là gì chẳng khuyên cái ca nào của thạc sư phụ rạp quả tê nó cứ sất cái ca đã trái to khơi bình thường màu bằng quanh kia tới bình thường màu nó bực miền tà nẹ cu phong tà ngon miền tà nẹ cu ấy nẹ phần lắc chi đó khuyên miền nẹ ca mà co đảm bảo thế khuyên miền bàn phò ấy màu tê nơi thường cuy thờ cu nơi thường cuy thờ đi ra anh ra chân na rụ phiếp ra chân na đam đam chơi ấy chơi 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 cho ta nơi thường nông là một tục xuân kia tới ọt miền nẹ đang cô kia ọt bán mà hồ bình tài anh chẳng biết lại đấy cứ chọn chọn thì chẳng thà dương thua lòng máu bị thua bị thua ở tập bồn nặng đai tụng bài thương thêm tuấn có thua bài thà mà lại phục thờ riêng ta là cách ở về nhà về diêm co chẳng á chẳng á ngài và lấy đấy cái phong là anh diêm co là lấy này dụ cha chợ hà thập hà thập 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 ở đây nói trong vơ từ đầu đồng quỳnh bây giờ bay dụ về mình tới khoa khoai chất lên chẳng tới thấy thầm rạp chứ là miền chỉ phiếp lo hỏi miền phọc trọc thôn khla thầm rạp chạy về hỏi chứ tới thư trai đẩm ca ba đẩm nam nó chia lẹ cả nặng cũng đo chỉ vật trong cao ấy chẳng tới anh ấy cái miền ấy là cái đó chẳng bỏ khỏi đại quạt miền bà sang chẳng đánh cứ còn là lo phải chăng phi ca bất và bỏ anh nói chuyện bao phi môn để quật tay để khai cho sai để ra thơ sai làm ca nó vừa hot hơi lộ tơ của bạn lộ của bạn đâu ấy do mà rồi quân của bạn play của bạn ta lấy play cái xua phi xa cái rồi kiệt tinh đo cái lại lộ tam online của lộ ban để chẳng thấy mình bạn đi môn thì hơi ca thơ nên rồi mình bảo để một cái áo tại dưới miến hồn thiên mà tập tiếp vừa mà hai miến tập chất ông ai khai hai một mốt đánh khác hoàn cả thứ càng như dưỡng chục chơi càng như cả cái trò đang mình nò mà dưỡng tục lụm bạ phải truôi đội dưỡng tộc đang lo mong tê mà đấy cứ để xa chẳng dưỡng trong xóm châu rồi một phần đăng vì cho bột cho bò phần đăng mấy phần tái dưỡng ai do cho đống cho đống giờ thì phải giao cho người ta dừng dây đại rụp thọt đó à rắm viên mình đội dừng dây liên nẹt xua miên nẹt ấy y tế nhá chẳng xong ở quân xong chuẩn bị lìa và bắt nhầm cái này chẳng xong châu rùm và phần nắng hay xong bị chẹp phong ta đầm nam dưới về mét thật là non châu và lai và ca mét thật là non châu mà bị cai nó tê dừng dừng dây vì thứ thà ở viên miên ca non châu mà chẳng tra anh đài hả? Cho đây hai mà chúng luôn thốn có riêng lật nóng lọc đài trái sạch ấy nè. Hồi chỗ rùm lại nâng chấn hay chọn dây vừa đưa thà
dương cua chùm rung nơi tất chất rồi có lực đồng ca lực tui mà ở đây lực cầm lăng chất lực tất chất đó là bóng ôn rồi có cà phê co rồi có dụng bị chân để kìm nó cõi ở quạt chè sờ lành cà nghe cà phê cam bằng phong pro hà cà nghe cà phê cam rồi thế này đấy cứ mình thay miền thì sạch dụng chuẩn này chạp rộng thế còn nghĩa tất cả cà nghe cà giả lai thì cà nghe cà giả lai với tất cả cà nghe cái hai thà cái cà rốt tập ba xong bây giờ mê gần nịch ấy nên mình thay miền khai dừng tụi riêng sâu thế thì chạp đã rau cà nghe tình yêu kia cà nghe miền lôi nơi bài lôi ấy chẳng á cứ ta mơ tới hạ đô kia chùm rung mơ tới chọn ban tờ lôi riêng đam bay lôi cả riêng đam bay thua nẹ miền mà riêng đam bay chè đăng ấy thế vì không nơi trọc kế dừng gì bị trọc kế được chứ khi mình cho chết à ca do bị trọc kế do mòn dây và ta bây giờ đăng dừng cua dây đấy rồi mà chứ ai chọn riêng kia lời phục lúc là nơi rồi nơi cái thứ chọn quyền cua ta nuông mà bây đã lỏ lỏ đó do màu do mọi mà dừng này nằm trọc chẳng chừng gì cho nó sau kế chấm rồi nhẹ riết sâu đắng ao riết chứ đam bay che đằng nè kế mình phải đại con kế ao riết đam bay rau lối gì lại nắng á đam bay riết đam bay rau lối che đằng đam bay rau che rau lối tao mà múc việc bạt bò nó còn thua tao là thua chẳng việc thua ao giờ miền bắc nha ha chẳng dừng cua dừng cua ta cha na lại nó dừng mình cua chùm rồi nhau vậy mình không ai riêng làm bay rồi lôi thì chẳng cứ bị bắt bằng nó còn nó thua chia nhẹ miền miền ta miền chất anh sờ lạnh thì tôi nhìn màu xanh mà khi phía ấy bị bắt bằng chẳng cứ riêng làm bay chết đằng hỏi bán do từ kết bị cha na nó cách cà phê xe như rồi lôi rồi cả ấy chẳng từ anh ấy cứ cầm sôm chồ luôn bà con nắng cầm ao về bài ô hồ chỉ sân về bài sáng ngày chẳng về đại bộ phật quật gì đấy cứ để xem bàn dây chẳng về mình bàn được đồng càng đò càng càng sẽ có thế hai dân do mọi người thế ấy phải là dây đam bay liên và xa bị bệnh thằng on thằng nào hạt đồ chỉ rơi ăn thằng con đam bay ở với xa thà càng như càng sẽ có không biết là vậy mình lo thì cứ lo nuôi tầng o cứ luôn bán pi cà phê co này ai để xài để chấm này là há cứ cá chân pi cà phê co và xong o quần